Okay, good morning lehˬ. Yaꞈ nyi le, bon liꞈ shiˉ liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shaꞈ teꞈ tcuh sheˍ sheˍ law. Chi pa taw leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˬ sheˍ, shiˉ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˬ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ teˇ geh chi maˇ ve lehˬ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ, Kaˇ laˇ mehˆ ve leh maˇ k'oˆ leh hk'aˬ te chi te chehˇ ve, a naˍ cawˬ leh yehˬ maˇ gaˬ sheˍ, yehˬ lo chehˇ ve, yehˬ lo chehˇ te ve laˇ k'oˆ gaˇ ve k'oˆ sheˍ. Yehˬ lo chehˇ bawˆ ve laˇ, chehˇ te ve laˇ k'oˆ sheˍ. Chehˇ sheˍ taˇ te ve a meh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, maˇ sheˍ G'uiˬsha liˇ hk'e te la, ceh hk'aw chehˇ la leh liꞈ hpu hk'e te g'awˬ ve te leh naˍ, liꞈ hpu liˇ g'awˬ leh peꞈ ve te leh naˍ leh tuˬ lo, awˬ k'awꞈ piˇ te leh tuˬ lo hpeˇ maˍ liˇ awˬ hk'aw lo gaˇ htaˇ hk'a gaˬ peꞈ ve te leh, awˬ yanˇ hk'e hpehꞈ la sheˍ naˍ liˇ maˇ shiˍ mehˍ a nyi. Chi pa taw leh a nyi, kanˉ te maˇ g'a sheˍ, yehˬ taˇ yehˬ yaˇ te maˇ g'a sheˍ pa taw, yehˬ hk'aw leh g'a chehˇ ve pa taw, liꞈ leh liꞈ hpu hk'e te g'awˬ k'oˆ gaˇ sheˍ. Liꞈ hpu sha g'awˬ ve nawˬ, sha G'uiˬsha haꞈ kawˆ shiˍ yaw, sha g'awˬ G'uiˬsha, liꞈ hpu shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh sheˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo le leh a nyi k'ai gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi g'a shiˍ sheˍ yaw leh, chi pa taw G'uiˬsha awˬ hk'aˇ hk'e te gu la sheˍ leh, dawˇ sheˍ yaw teˇ pawˆ pawˆ ve leh teˇ pawˆ pawˆ ve, liꞈ hk'e taw maˇ hpehˇ yaˇ tuˬ te leh, ve awˬ yanˇ awˬ duˬ hk'e taw maˇ liˇ hpehˇ tcuh sheˍ naˍ leh liˇ dawˇ sheˍ yaw leh, G'uiˬsha a nyi dawˇ piˇ ve hk'e maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, maˇ daꞈ sheˍ yawˇ maˇ te g'a k'oˆ sheˍ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw ca g'awˬ ve, yawˇ maˇ daꞈ sheˍ maˇ te g'a ce, yawˇ hk'a te sheˍ leh leh hpaˍ daꞈ te sheˍ k'oˆ sheˍ. Hk'e ve a naˍ chi ve awˬ, a nyi leh lawˇ ve mehˉ leh miˬguiˬ chi htaˇ lo hk'aˬ te chi te, ka leh Hkriꞈ yaˇ ve lehˬ bon lawˬ chehˇ ve awˬ lawn chi ve a lehˬ, hk'e ve G'uiˬsha yawˇ answer maˇ pehˍ sheˍ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ sheˍ awˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ sheˍ naˍ leh liˇ teˇ pawˆ pawˆ e dawˇ sheˍ leh chi pa taw, k'oˆ ve liˇ G'uiˬsha a nyi a jehˇ tcuh la sheˍ, yawˇ chehˇ tcuh la sheˍ, liꞈ hpu g'awˬ k'oˆ gaˇ sheˍ yaw leh liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo, hk'e ne g'awˬ leh a shaꞈ teꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ k'oˆ gaˇ sheˍ leh, a meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, naˆ tsuhˇ shaˆ chi liˇ a nyi, naˆ tsuhˇ shaˆ tu liˇ ve, k'oˆ maˍ sheˍ leh, naˆ tsuhˇ shaˆ chi lawˬ naˆ tsuhˇ chi ma ve, 21 million hk'e taw dose cawˬ sheˍ shaˆ tu liˇ a meh awˬ, 5 million hk'e taw leh g'a shaˍ ve sheˍ mehˍ. Naˆ tsuhˇ cawˬ sheˍ yaw miˇ miˇ shaˍ sheˍ leh, hk'e ve miˇ miˇ te heˆ naˆ tsuhˇ ve vaccine te tuˬ awˬ hk'aw lo leh, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo liˇ ga ve, maˇ ve health department leh laˇ htaꞈ ba ve health department awˬ lo awˬ ga law ceˇ hk'e yawˇ k'oˆ maˍ law ceˇ naˆ tsuhˇ shaˆ ve, ga ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ nyi hehˆ k'oˆ maˍ law leh maˇ ve, ngaˬ kaˇ laˇ tiˉ tawˍ chehˇ naˆ tsuhˇ gaˇ ve ve, k'oˆ maˍ ve laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ laˇ shaˍ ve le k'oˆ ca hk'e ve yawˇ k'oˆ maˍ law ceˇ leh, chi pa taw leh yaꞈ nyi, shiˉ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˬ sheˍ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ teˇ geh chiˇ mvuh ve lehˬ, nyi liˇ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh chehˇ te yaw leh, hk'e ve, teˇ shiˉ le le G'uiˬsha g'awˇ ve pa taw, teˇ shiˉ piˇ teˇ shiˉ G'uiˬsha g'awˇ ve pa taw leh nyi g'a gaˇ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaw leh k'oˆ gaˇ yaw leh, hk'e yaꞈ nyi awˬ nuˇ awˬ liˇ k'oˆ tuˬ hk'e maˇ maˇ cawˬ sheˍ pa taw leh bon lawˬ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu leh awˬ g'aˇ k'awꞈ shaˍ yuˬ daꞈ ve te k'ai ve k'oˆ gaˇ yaw leh, a meh bon lawˬ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ sheˍ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ jaˇ sheˍ pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ leh cawˬ sheˍ. Miˬguiˬ chi htaˇ lo pehˬ leh ha leh bon hkawˇ maˍ sheˍ. Ha leh bon hkawˇ maˍ sheˍ pa taw leh miˬguiˬ chi htaˇ lo hk'aˬ te chi te lo, nawˬ ve awˬ lawn shiˍ leh, nawˬ ve nawˬ haꞈ a kuˬ piˇ sheˍ awˬ ceuˬ g'a sheˍ yaˇ meh, hk'aˬ te chi te lo awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ ha leh bon hkawˇ maˍ leh yaꞈ kaꞈ htaˇ lo g'a hkanˍ suh sheˍ. Hkanˍ suh sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ suhˍ g'a sheˉ sheˍ awˬ suhˍ oˇ ve, chaw teˇ g'aˇ le venˇbaˆ haꞈ tsuhˇ hk'a ve sheˍ yaˇ-oˬ, nawˬ hk'a yuˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ. Chi pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ geh k'ai tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ shiˍ ve sheˍ yaˇ, awˬ hk'aˇ cawˬ ve sheˍ yaˇ. A meh ve ngaˬ hui ve awˬ yanˇ g'awˬ nawˬ yonˍ tuˬ teˇ maˇ leh hpehꞈ sheˍ yaˇ, nawˬ yonˍ leh nawˬ g'aˇ va leh a shaꞈ te, nawˬ hk'oˆ na leh nawˬ pon kanˉ te tuˬ teˇ maˇ leh cawˬ sheˍ yaˇ. Awˬ ceuˬ leh leh g'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ shawˍ tuˬ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw leh miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le nyi ma awˬ hk'aw lo hiˆ hiˆ naˆ naˆ hpehꞈ leh Yeˍsuˆ nawˬ maˇ yonˍ sheˍ liˇ, a meh taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ yonˍ sheˍ, a haˉ 100% cawˬ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ uˉ peꞈ haꞈ sha leh shiˍ kehˬ shiˍ ka leh gaˬ laˇ-oˆ. Nawˬ g'awˬ leh haꞈ sha leh gaˬ sheˍ pa taw, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ a shaꞈ g'a te laˇ sheˍ. Teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ, teˇ haˍ pa piˇ teˇ haˍ pa, teˇ shiˉ piˇ teˇ shiˉ, teˇ pawˆ piˇ teˇ pawˆ a shaꞈ g'a te laˇ sheˍ leh, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ tcuh sheˍ pa taw leh nawˬ ve bon aꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Ponˬ peꞈ laˇ sheˍ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo nawˬ gaˬ sheˍ pa taw awˬ bon jaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ ve yaˇ pa taw leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ toˇ law laˬ haiˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a sheˍ. Oˇ sheˍ yaw sheˍ dawˇ sheˍ te sheˍ, nawˬ ve a loˍ maˇ cawˇ nyi hk'a maˇ shiˍ sheˍ, cawˬ ve nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi hk'aˬ te chi te lo nawˬ haꞈ k'awꞈ ha leh nawˬ haꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ haw daꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve sheˍ leh, nawˬ hui gaˇ sheˍ nyi ma, nawˬ hui gaˇ sheˍ awˬ to, nawˬ hui gaˇ sheˍ laꞈ k'awꞈ hkiˬ kuˉ leh nawˬ hui gaˇ sheˍ awˬ to, nawˬ hui gaˇ sheˍ ha liˇ hpehꞈ leh, Nawˬ ve a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ, teˇ g'aˇ le geh nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh suhˍ hpehꞈ suhˍ kaꞈ leh gaˬ sheˍ. Yaꞈ nyi liˇ hkaoˍmonˇ chi miˇ lo hk'aˬ teꞈ chi te lo nawˬ geh k'ai leh bon lawˬ g'a sheˍ awˬ ti liˇ cawˬ sheˍ yaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ nawˬ geh k'ai leh bon lawˬ maˇ sheˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo liˇ awˬ ti hk'a pehꞈ cawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ yehˬ lo chehˇ leh bon hkawˇ g'a na sheˍ sheˍ, YouTube g'a na sheˍ sheˍ awˬ ceuˬ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Nawˬ yaˇ tuˬ teˇ hpaˍ leh k'ai g'a sheˍ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ k'ai leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh Facebook online teˇ sheˍ sheˍ liˇ hk'aˬ teꞈ chi te lo cawˬ sheˍ yaˇ. Ngaˬ teˇ g'aˇ le geh nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh suhˍ hpehꞈ suhˍ kaꞈ leh gaˬ law. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha a meh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo vaccine liˇ shaꞈ sheˍ sheˍ leh hpehꞈ sheˍ sheˍ yaˇ, continue te sheˍ yaˇ, leh tcuh liˇ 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 leh k'awꞈ maˇ leh teˇ g'aˇ le le chaw mawˇ chaw yaˇ leh maˇ k'oˆ, chi liˇ hkawˇ shaw shaˆ g'a leh back to normal life hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, kanˉ g'a te g'a tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ bon geh g'a tuˬ, bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon teˇ ceuˬ le le haꞈ leh tcuh shaˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ virus ngaˬ heh maˇ g'a leh, ngaˬ heh virus g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh suhˍ hpehꞈ suhˍ kaꞈ leh gaˬ law. A meh leh mawˬ teˇ hpaˍ dawˇ te teˇ hpaˍ hospital lo kanˉ te sheˍ, teˇ hpaˍ liˇ na tcuh shaˆ sheˍ sheˍ yaˇ yehˬ liˇ shaˆ ke teˇ yanˇ htaˇ pa haꞈ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Yehˬ geh nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh gaˬ ve sheˍ. A meh ngaˬ heh ve White House lo tumor hpehꞈ sheˍ, cake up hpehꞈ sheˍ, shu shu shaˆ shaˆ hpehꞈ sheˍ awˬ ceuˬ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Mvuhˇ naw pa la hk'aw hk'aw chehˇ sheˍ sheˍ awˬ kanˉ sheˍ ve aꞈ, ngaˬ heh teˇ g'aˇ le le solve te maˇ g'a, mvuhˇ naw pa nawˬ leh solve te g'a sheˍ yaˇ. Cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo ha leh sheˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ chi ve iˍ la mvuh la leh oˇ suhˍ hpawˇ awˬ pa maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, daꞈ la hk'e la tuˬ mvuhˇ naw pa nawˬ awˬ hk'aˇ hk'e te g'oˬ ve leh cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ hk'e te g'oˬ g'a tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ leh suhˍ hpehꞈ suhˍ kaꞈ leh gaˬ ve sheˍ. Pa hk'e te cawˬ ve ngaˬ heh citizen ประชาชน yaˇ liˇ affect la hpehꞈ yaˇ sheˍ pa taw, chi ve kanˉ chi teˇ maˇ nawˬ a ciˉ ha kaꞈ leh shawˆ leh daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo kehˉ hk'a g'a tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ leh suhˍ hpehꞈ suhˍ kaꞈ leh gaˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha yaꞈ nyi bon nyi shiˉ nyi hpehꞈ pa taw awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ heh la leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve ha leh bon hk'oˆ kuˉ tuˬ awˬ pon la laˬ sheˍ yaˇ. Ngaˬ heh geh teˇ g'aˇ le geh uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh, yaꞈ nyi g'a maˍ taiˉ sheˍ teˇ ceuˬ le le tawˇ hkawˇ ngaˬ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ maˍ sheˍ awˬ ceuˬ leh maˍ g'a leh, hk'aˬ hk'aˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ leh leh a nyi ma hk'oˆ geh leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ peꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon naꞈ gaˬ law leh, Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ sheˍ yaˇ. Oˇ hk'e yaꞈ nyi Liꞈ hpu g'awˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ yuˬ daꞈ tuˬ teˇ tawn nehˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu g'awˬ tuˬ g'awˬ Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ kaꞈ naˉ nyi awˬ leh kaꞈ naˉ nehˬ g'awˬ, kaꞈ naˉ nyi 13 leh kaꞈ naˉ nehˬ awˬ leh awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ lawˬ. Heˍbrehˇ liꞈ 14, 14 leh 10, Heˍbrehˇ 13, kaꞈ naˉ nehˬ awˬ leh mehˍ. Hebrew chapter 13 verse 4. Hebrew chapter 13 verse 4 awˬ hk'aw lo teˇ geh g'awˬ ve lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heˍ daꞈ sheˍ teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ ceuˬ haꞈ chaw lehˉ lehˉ hu aꞈ taˍ iˍ taˍ mawˬ ve awˉ lawˉ ve, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ sheˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ sheˍ, awˬ hk'aˇ nawˬ taˇ k'ai, awˉ lawˉ ve, giˇ yaˇ sheˍ leh, giˇ yaˇ sheˍ chaw leh ha chawˇ ha paˆ te sheˍ teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve tuˬ yaˇ oˬ. Okay, Hebrew chapter 13 verse 4, it said, "Marriage should be honored by all, and the marriage be kept pure, for God will judge the adulterers and the sexually immoral." Yaꞈ nyi Heˍbrehˇ liꞈ kaꞈ naˉ nyi 13 leh, kaꞈ naˉ nehˬ awˬ leh, kaꞈ naˉ nehˬ awˬ leh awˬ hk'aw lo a nyi teˇ geh dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ lawn nu maˇ nyi dawˇ mawˬ tuˬ g'awˬ, a nyi dawˇ mawˬ tuˬ g'awˬ, yehˇ kaꞈ lehˬ, yehˇ kaꞈ hk'a nehˬ iˍ mawˬ ve k'oˆ sheˍ lehˬ, yehˇ kaꞈ hk'a nehˬ iˍ mawˬ ve leh, yeˬ ve leh k'oˆ sheˍ awˬ lawn a nyi dawˇ mawˬ ve, keeping your marriage strong k'oˆ sheˍ. Keeping your marriage strong k'oˆ sheˍ lehˬ, yehˬ kaꞈ hk'a nyi iˍ laˇ mvuh laˇ ve leh k'oˆ sheˍ, awˬ lawn haꞈ nyi dawˇ g'a ve lehˬ, keeping your marriage strong k'oˆ sheˍ. A viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ kaꞈ hk'aˬ ve leh maˇ k'oˆ, a nyi strong te cawˇ sheˍ mehˍ. Iˍ laˇ mvuh laˇ ve cawˇ sheˍ yaˇ. Yehˬ kaꞈ leh k'oˆ sheˍ g'awˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ G'uiˬsha yuˬ ceh laˬ sheˍ, yehˬ kaꞈ hpehꞈ sheˍ yaˇ lehˬ. Chi pa taw leh iˍ laˇ mvuh laˇ ve teˇ ceuˬ a nyi, yehˬ kaꞈ teˇ maˇ le le-oˬ, hk'oˆ hk'oˆ teˇ maˇ le le awˬ hk'aw lo cawˇ cawˇ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Nyi heˉ yehˬ kaꞈ ca sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heˍ daꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le nyi heˉ a force te le, teˇ g'aˇ le nyi heˉ a บังคับ leh heˍ laˬ sheˍ chaw teˇ g'aˇ le maˇ cawˬ mehˍ. Miˇ hk'aˇ k'oˆ meh chi lehˬ, awˬ hk'aˇ chi lehˬ ngaˬ heˍ tuˬ yaˇ-oˬ, yaˇ miˇ chi lehˬ ngaˬ heˍ tuˬ yaˇ-oˬ leh, nawˬ hk'aˇ k'oˆ meh piˇ laˬ yaˇ. Awˬ hk'aˇ chi lehˬ ngaˬ heˍ tuˬ yaˇ-oˬ, chi lehˬ ngaˬ ve future husband. This is my wife. This is my future wife leh k'oˆ leh, ngaˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve ngaˬ ve awˬ hpaˇ mawˇ yaˇ-oˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve ngaˬ miˇ ma te tuˬ yaˇ-oˬ leh miˇ hk'aˇ k'oˆ meh piˇ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ. Chi pa taw leh a nyi, awˬ hpawˇ awˬ miˇ leh k'oˆ sheˍ, iˍ laˇ mvuh laˇ leh strong te tuˬ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi htaˇ lo g'awˬ, worldly pressure k'oˆ sheˍ lehˬ, worldly pressure cawˬ ve pa miˬguiˬ chi htaˇ lo beˬ sheˍ lawˇ sheˍ maˇ sheˍ pa taw leh, chaw chi baˆ sheˍ cawˬ sheˍ, divorce cawˬ sheˍ, separation cawˬ sheˍ, separate te sheˍ, chi baˆ leh teˇ g'aˇ teˇ kaˇ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ ve cawˬ kehˬ yaˇ-oˬ. Chi awˬ lehˬ, a viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˬ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. You need to have strong marriage. A nyi, a piˇ tehꞈ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ kaꞈ yiˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ sheˍ. Yehˬ kaꞈ chi baˆ daꞈ sheˍ, yehˬ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaˇ chehˇ sheˍ lehˬ, heˍ piˇ le, worldly pressure hpehꞈ pa taw miˬguiˬ ve beˬ sheˍ lawˇ sheˍ mawˇ iˉ baˆ hk'a cawˬ hteꞈ hiˉ biˇ chehˇ pa taw leh, nyi ma maˇ sha leh teˇ g'aˇ teˇ kaˇ chehˇ sheˍ, chi baˆ daꞈ sheˍ hk'e ve, G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, yawˇ nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ sheˍ yaˇ. Nyi ma maˇ cawˬ sheˍ. A htoꞈ te leh maˇ cawˬ le. A nyi ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ 2 maˬ, ka naˉ leh 15 maˬ te leh, 16 maˬ awˬ hk'aw lo a nyi ngawˬ ve lehˬ, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ 2 maˬ lehˬ, 15, 16 awˬ hk'aw lo a nyi g'aw ngawˬ ve hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ. A g'a mawˬ sheˍ yaˇ lehˬ, na la g'awˇ sheˍ leh Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ nyi hehnˇ haꞈ teˇ shawˍ teˇ shaˍ leh hpehꞈ ve laˬ sheˍ maˇ heˆ-oˬ laˬ. Yawˇ haꞈ aˬ htoꞈ te dawˇ law sheˍ le. Yawˇ nyi hehnˇ aˬ htoꞈ te dawˇ law sheˍ le. Nyi hehnˇ yaˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma haꞈ maˇ g'a chiˇ baˬ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heꞈ daꞈ sheˍ teˇ ceuˬ haꞈ ngaˬ chiˇ baˬ sheˍ teˇ ceuˬ haꞈ ngaˬ canˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A shu yawˇ ve awˬ miˇ ma haꞈ chi hk'e te viˉ sheˍ chaw haꞈ ngaˬ canˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shu yawˇ g'a heˆ laˬ sheˍ, a shu g'a heˆ laˬ sheˍ piˇ ve yaˇ miˇ haꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ-oˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ heˆ piˇ sheˍ, yaˇ miˇ maˇ heˆ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, spouse k'oˆ sheˍ. Yaˇ miˇ maˇ heˆ ve awˬ hk'aˇ haꞈ nawˬ heˆ piˇ sheˍ haꞈ ka tiꞈ yeˬ leh hk'e ne heˆ chehˇ ceˇ. G'uiˬsha yawˇ chiˇ baˬ sheˍ teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve canˇ jaˇ sheˍ ceˇ mehˍ. Chiˇ baˬ daꞈ sheˍ lehˬ, mvuhˇ nyi mvuhˇ ma awˬ ceuˬ miˇ ma awˬ hpawˇ shaˍ hkiˆ hkanˍ leh heˆ laˬ sheˍ. A lehˬ, nawˬ bon yehˬ hk'aw piˇ maˇ tehꞈ k'oˆ le, yehˬ lo ca tehꞈ leh k'oˆ le, G'uiˬsha mehˆ hk'aw suhˍ maˇ tehꞈ k'oˆ le, chaw mawˇ chaw kehˬ leh shaˍ hkiˆ hkanˍ leh heˆ laˬ sheˍ. Awˬ hpawˇ mvuhˇ hpehꞈ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha k'oˆ sheˍ chiˇ baˬ daꞈ sheˍ teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ ve canˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ k'oˆ sheˍ. Chi pa taw leh a nyi heˆ daꞈ piˇ chaw teˇ hpaˍ strong marriage cawˬ ve cawˬ sheˍ. Chi pa taw a shaꞈ nyi maˇ cawˬ cawˬ. Maˍkuˆ liꞈ 10 leh 5 maˇ te leh, Maˍkuˆ liꞈ 10 leh 6 maˇ te leh 9 leh k'o k'oˆ ve, G'uiˬsha yuˇ ceh laꞈ sheˍ chaw teˇ g'aˇ haꞈ chaw teˇ g'aˇ liꞈ taˇ yuˬ hpaˆ ve k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha yawˇ ceh piˇ ve chaw teˇ ceh haꞈ lehˬ taˇ yuˬ hpaˆ ve ceˇ. Awˬ hpawˇ mawˇ yuˬ hpaˆ ve k'o awˬ hpawˇ mawˇ piˇ yaˇ, awˬ mvuhˇ ma yuˬ hpaˆ ve awˬ mvuhˇ ma piˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ yeˇ yuˬ hpaˆ ve awˬ pa awˬ yeˇ piˇ yaˇ. Oˇ ve awˬ na teˇ g'aˇ yuˬ hpaˆ ve oˇ ve awˬ na piˇ yaˇ. G'uiˬsha k'oˆ yaˇ, teˇ g'aˇ liꞈ yuˬ leh taˇ hpaˆ ve k'oˆ sheˍ, yawˇ yuˬ ceh laꞈ sheˍ meh. Chi pa taw a nyi awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ, Liꞈ hpu awˬ taw hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi yehˇ kaꞈ lehˬ, ca laꞈ sheˍ lehˬ strong marriage hpehꞈ ve gaˇ ve lehˬ, hpehꞈ ve gaˇ a shu liꞈ, a shu liꞈ hpehꞈ ve gaˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ yeˇ leh awˬ yaˇ awˬ duˬ a strong marriage hpehꞈ ve gaˇ sheˍ, yehˇ kaꞈ iˍ laˇ mvuh laˇ sheˍ hpehꞈ ve gaˇ sheˍ. Yawˇ mehˆ hk'aˇ suhˍ lo shu awˬ meuˇ ve teˇ hpaˍ g'awˬ leh henˇ ve jawˬ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve gaˇ sheˍ cawˬ sheˍ yaˇ lehˬ, a shu liꞈ mehˆ. Oˇ yehˇ kaꞈ chi ve, shu ve yehˇ kaꞈ chi ve, chi pa daꞈ ve leh teˇ g'aˇ liꞈ maˇ dawˇ, a shu leh maˇ k'oˆ, awˬ yaˇ leh maˇ k'oˆ, shu a leh maˇ k'oˆ, a shu leh maˇ k'oˆ, yehˇ kaꞈ iˍ mvuh ve gaˇ sheˍ cawˬ gaˇ sheˍ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ-oˬ lehˬ, yehˇ kaꞈ iˍ mvuh ve gaˇ cawˬ gaˇ ve lehˬ, strong marriage cawˬ ve gaˇ ve teˇ maˇ g'awˬ a nyi haꞈ kaˇ laˇ bon maˍ laꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo g'awˬ e te a htaˇ, teˇ maˇ a nyi awˬ hk'aw lo a htoꞈ cawˬ cawˇ le. Active listening ceˇ mehˍ. Active listening k'oˆ sheˍ awˬ, awˬ hpawˇ mawˇ tawˇ oˇ ve awˬ mvuhˇ ma hk'e nehˉ naˍ, awˬ mvuhˇ ma tawˇ oˇ ve awˬ hpawˇ mawˇ hk'e nehˉ naˍ, active listening ceˇ. Teˇ g'aˇ tawˇ oˇ ve teˇ g'aˇ a yiˇ maˇ yuˬ, teˇ g'aˇ tawˇ oˇ ve teˇ g'aˇ ignore te leh lehˬ, a yiˇ maˇ yuˬ te ve pa cawˇ sheˍ yaˇ. Yawˇ k'oˆ yehˇ, awˬ mvuhˇ ma k'oˆ yaˇ htoꞈ le hk'e nehˉ naˍ g'awˬ, cawˇ ve cawˇ maˇ cawˇ ve teˇ pawˆ nawˬ kawˆ k'oˆ maˍ ve, ngaˬ k'oˆ yawˇ mvuhˇ ma hk'e nehˉ naˍ, cawˇ ve cawˇ maˇ cawˇ ve teˇ pawˆ kawˆ k'oˆ maˍ ve hk'e nehˉ listening te ceˇ. Nawˬ strong marriage te cawˬ ve gaˇ ve, kaˇ liꞈ sheh teˇ maˇ g'awˬ active listening ceˇ. Nyiˇ maˇ teˇ maˇ kaˇ liꞈ sheh g'awˬ good communication. Tawˇ daꞈ sheˍ, cawˬ ve ceˇ communication. Nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ ceˇ, nawˬ taˇ hkawˇ ceh laˬ ceˇ. Nawˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ ceˇ, nawˬ hkawˇ ceh laˬ ve, teˇ nyi nawˬ mvuhˇ ma find out te ve ve mawˬ pa cawˇ ve yaˇ. Nawˬ mvuhˇ ma awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ ceˇ, hkawˇ ceh laˬ ve teˇ nyi awˬ hpawˇ mawˇ find out te ve ve shiˍ ve ve pa cawˇ ve yaˇ lehˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ yehˬ a htoꞈ le teˇ ceuˬ le, awˬ hpawˇ mawˇ a k'oˆ pawˍ ve, awˬ mvuhˇ ma a htoꞈ cawˬ yehˬ le, awˬ hpawˇ mawˇ cawˬ yehˬ a htoꞈ le awˬ mvuhˇ ma hk'e le k'oˆ pawˍ ve leh, nyi hpawˇ nyi to hk'e nehˉ communication hk'e nehˉ cawˬ ve k'oˆ ceˇ. Chi ve daꞈ sheˍ kaˇ liꞈ sheh nyiˇ maˇ mehˍ. Iˉ chaw yaˇ a yiˇ maˇ yuˬ taˇ te ceˇ communication sheh leh teˇ maˇ g'awˬ active loving lehˬ, awˬ hpawˇ mawˇ mvuhˇ ma k'oˆ g'a ha daꞈ law ceˇ. Ngaˬ liˇ awˬ mvuhˇ ma ha, awˬ mvuhˇ ma liˇ ngaˬ daꞈ active loving lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ ha daꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ luˬ sheh maˇ piˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ ha daꞈ te ve, ve weak marriage hpehꞈ law. Awˬ g'aˇ nuˇ ve law yehˬ kaꞈ k'o lehˬ, hk'e ve kaˇ liꞈ sheh sheh leh g'awˬ active loving ceˇ hk'e nehˉ haꞈ daꞈ k'ai lehˬ, maˇ haꞈ daꞈ daꞈ te haꞈ daꞈ k'ai. Awˬ pon maˇ nawˬ heˆ laˬ sheˍ awˬ yanˇ ve hk'a shuˍ haꞈ daꞈ k'ai ceˇ lehˬ, awˬ nawˇ ve kaˇ liꞈ sheh awˬ leh teˇ maˇ g'awˬ and sharing your spouse need. Kaˇ liꞈ sheh awˬ leh teˇ maˇ g'awˬ, spouse k'oˆ ce awˬ hpawˇ mawˇ liˇ chaw g'a heˆ, awˬ mvuhˇ ma liˇ chaw g'a heˆ. Awˬ mvuhˇ ma luˬ ce a, awˬ hpawˇ mawˇ piˇ ce, awˬ hpawˇ mawˇ luˬ ce a, awˬ mvuhˇ ma ce, awˬ mvuhˇ ma piˇ ce, sharing te ce lehˬ, awˬ hpawˇ mawˇ luˬ ce a, awˬ mvuhˇ ma maˇ piˇ ve, nyi ma luˬ paˇ cawˇ ve, mvuhˇ diˇ daꞈ ve ce yaˇ. Diˇ daꞈ ve awˬ hpawˇ mawˇ teˇ kaˇ ve ce, awˬ mvuhˇ ma teˇ kaˇ chehˇ ve ce lehˬ, awˬ mvuhˇ ma luˬ ce a, awˬ hpawˇ mawˇ luˬ ce a, awˬ mvuhˇ ma piˇ ve, awˬ paˇ cawˇ ve ce lehˬ, paˇ maˇ cawˇ ve awˬ hpawˇ mawˇ luˬ ce a, awˬ mvuhˇ ma piˇ, awˬ mvuhˇ ma luˬ ce a, awˬ hpawˇ mawˇ piˇ leh, sharing your spouse need. Chi ve lehˬ a yiˇ shiˍ mehˍ kaˇ liꞈ sheh awˬ leh teˇ maˇ g'awˬ active listening, nyiˇ maˇ teˇ maˇ g'awˬ good communication lehˬ, sheh leh teˇ maˇ g'awˬ active loving, awˬ leh teˇ maˇ g'awˬ and sharing your spouse need. Chi ve sheh leh a nyi nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ yaˇ lehˬ, teˇ ngawˆ lehˬ, awˬ lawn chi ve kaˇ liꞈ sheh chi sheh leh yuˬ taˍ lehˬ teˇ ngawˆ ce, it work, it work. Ngaˬ liˇ meh htaꞈ a yeˬ 42 years gaˇ ve, it work, this formula, formula chi teˇ maˇ lehˬ, G'uiˬsha pehˬ laˬ sheˍ, shu bon maˍ sheˍ g'awˇ te yanˇ htaˇ formula chi teˇ maˇ daꞈ sheˍ mehˍ. To try to see it work. Ngaˬ liˇ a piˇ te sheˍ, 42 hk'oˆ gaˇ heˆ yaˇ, formula chi ve a yeˬ te yanˇ htaˇ daꞈ chehˇ lawˬ lehˬ, te pa taw leh, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ yehˬ lo chehˇ sheˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ mvuhˇ miˇ ca laˬ sheˍ teˇ hpaˍ lehˬ, first generation leh second generation Awˬ lawn chi yehˬ sheˍ first generation ngaˬ yiˇ ngaˬ pa yaˇ teˇ sheˍ, second generation ngaˬ heh ve, third generation chaw yaˇ teˇ hpaˍ mehˍ, a mehˍ adulthood teˇ hpaˍ. Awˬ lawn chi ve a yehˬ leh teˇ ngawˬ nyi heh le, yehˬ kaꞈ strong ve strong marriage awˬ ceuˬ nyi heh awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ yaˇ oˬ leh, k'oˆ a sheˍ sheˍ yaˇ lehˬ, Kaˇ laˇ bon maˍ sheˍ awˬ lawn hk'e k'oˆ sheˍ lehˬ, chaw k'oˆ k'o, if they are paying extra careful, the marriage is good. Lehˬ shaˉ tiˉ taˍ ceˇ, nawˬ maˇ htoꞈ k'oˆ ve shaˍ, nawˬ hpaˇ mawˇ a htoꞈ k'oˆ ve shaˍ, pay extra careful. Nawˬ hk'e le shaˉ tiˉ taˍ ve a piˉ te laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo daꞈ sheˍ yaˇ ceˇ lehˬ, iˉ laˇ mvuh laˇ ve sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ g'a sheˍ yaˇ oˬ k'oˆ ve, it less burden ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ liˇ hk'e mehˍ ceˇ maˇ hawˇ ceˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ lehˬ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ shaˍ hk'e le na leh te k'ai ve, if they are not paying attention in one another, marriage is worse. Teˇ g'aˇ k'oˆ shaˍ teˇ g'aˇ maˇ na, teˇ g'aˇ k'oˆ shaˍ teˇ g'aˇ maˇ na ve, marriage is worse. Worse maˇ daꞈ hpehꞈ ve ba ceˇ le. Lehˬ corrupt te ve sheˍ, end up divorce, end up separation. Rather than strong marriage is weak, weak marriage hpehꞈ ve sheˍ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ heˆ sheˍ hkawˇ, awˬ e leh awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ yehˬ kaꞈ teˇ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve sheˍ yaˇ oˬ. Marriage situation lehˬ, a nyi a piˉ te sheˍ teˇ yanˇ htaˇ ve nawˬ teˇ hpaˍ oˬ, Kaˇ laˇ heh taˇ te k'oˆ sheˍ. Kaˇ laˇ a piˉ te Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve Hkriꞈ a piˉ te teˇ nyi a te a ve, yawˇ chi baˬ ve mehˍ. Hk'e le Laˇ huˍ teˇ hpaˍ a piˉ te yaˇ nyi community awˬ hk'aw lo mehˍ k'o, a shu leh mehˍ k'o, Laˇ huˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ Kaˇ laˇ heh taˇ te ceˇ. Americanize taˇ te, Lahunize te lehˬ, Laˇ huˍ k'oˆ ve a ciˉ ngaˬ k'oˆ sheˍ lehˬ, first generation te, second generation te, third generation awˬ hk'aw lo taˇ geh mehˍ, third generation awˬ hk'aw lo geh ve Kaˇ laˇ heh hpehꞈ ve law. A piˉ te teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, nyi heh Kaˇ laˇ miˇ a paw leh ngaˬ Kaˇ laˇ hpehꞈ ve sheˍ, Americanize te maˇ heˆ oˬ mehˍ. Nyi heh teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh a shu leh mehˍ k'o Kaˇ laˇ mawˇ paw le, chi te Lahunize. Awˬ lawn ve nawˬ yiˇ nawˬ pa Laˇ huˍ lehˬ, nawˬ ve awˬ zuhˇ Laˇ huˍ hpehꞈ heˆ yaˇ lehˬ, Kaˇ laˇ miˇ paw le Laˇ huˍ hpehꞈ heˆ yaˇ. Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yuˬ leh a nyi te k'ai, Americanize te, Lahunize te sheˍ ve a ceh daꞈ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ. A nyi g'awˬ Kaˇ laˇ miˇ paw k'oˆ le lehˬ, Laˇ huˍ hpehꞈ yaˇ awˬ lawn ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ nawˬ yiˇ nawˬ pa Laˇ huˍ hpehꞈ pa taw, awˬ suhˍ liˇ Laˇ huˍ lehˬ, awˬ shaˍ liˇ Laˇ huˍ, awˬ zuhˇ liˇ Laˇ huˍ hpehꞈ pa taw leh, Laˇ huˍ a hk'a shuˍ a nyi a piˉ te teˇ yanˇ te k'ai cawˇ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, a meh cuˬ k'ai teˇ yanˇ htaˇ teˇ pehˇ ve Americanize Kaˇ laˇ heh hpehꞈ sheˍ le, a nyi hpehꞈ sheˍ law hk'e taˇ te ceˇ lehˬ. Therefore, please, let's stick together till the end, till God call you apart. Chi pa taw leh, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ awˬ shaˍ teˇ htaꞈ k'oˆ ve lehˬ, teˇ geh chehˇ laˬ ceˇ hk'e ne, awˬ hpawˇ oˇ maˇ g'a te pa taw teˇ geh chehˇ laˬ, daꞈ liˇ maˇ daꞈ liˇ, hkawehˇ hpehˇ liˇ, naˍ liˇ sha liˇ, hpehˇ bon liˇ teˇ geh chehˇ laˬ. G'uiˬsha nawˬ ha maˇ kuˇ hkawˇ ceh ceh ve lehˬ, teˇ nyi G'uiˬsha nawˬ ha kuˇ hkawˇ law. Teˇ nyi G'uiˬsha nawˬ ha separate te tuˬ awˬ pon te yaˇ meh te yaˇ G'uiˬsha kuˇ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ve k'o, separate te yaˇ hk'e meh ve k'o, G'uiˬsha maˇ kuˇ hkawˇ sheˍ ve, teˇ geh hk'e ne chehˇ leh, yeˬ ve yehˬ kaꞈ iˍ la mawˬ ve, shu liˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve sheˍ hpehꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ sheˍ lehˬ, don't even think divorce. Don't even think divorce meh. A nyi chi baˬ leh a nyi nyi ma awˬ hk'aw lo taˇ dawˇ g'awˬ yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ. Ponˬ laˇ sheˍ hkawˇ chi baˬ liˇ hpehˇ g'a ve reconciliation lehˬ, k'awꞈ cawˇ k'awꞈ daꞈ leh teˇ geh k'awꞈ chehˇ ve le leh G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ na sheˍ meh. Chi pa taw, chi baˬ tuˬ awˬ pon a nyi a ceh liˇ taˇ dawˇ g'awˬ leh, teˇ kaꞈ chehˇ laˬ leh dawˇ leh a nyi taˇ dawˇ g'awˬ ceˇ. Most people ceˇ meh, most people don't seem understand that marriage is like a mirror. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ awˬ hk'e ne na maˇ g'a leh, a piˉ te sheˍ awˬ ba la ma hk'aw ngawˉ sheˍ hk'e taw leh shawˍ sheˍ. Ngawˉ laˬ haˉ ve, yaˇ nyi ngawˉ laˬ haˉ ve mvuhˇ htehˇ ve, maˇ shiˍ hpehꞈ yawˇ hkawˇ hpehꞈ yawˇ awˬ to leh, mehˆ hkawˇ hkawˇ hpehꞈ yawˇ maˇ shiˍ hpehꞈ. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ a piˉ te yuˬ hk'e te hpehꞈ ve ceˇ. A miˇ nyi ha daꞈ, suhˉ miˇ nyi ha daꞈ, laˇ shiˍ ha daꞈ le, teˇ nyi mehˉ teˇ nyi ve nyi ma maˇ sha leh, chi baˬ daꞈ sheˍ ba la ma hk'aw ngawˉ sheˍ leh, shuˍ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ ve k'oˆ sheˍ lehˬ, If marriage strong, it is because husband and wife here put a lot of hard work together. Yehˬ kaꞈ iˍ la mvuh la e chaw teˇ hpaˍ ve awˬ hpaˇ mawˇ leh awˬ ma kanˉ ceh te teˇ geh. It's a lot of work, a lot of hard work together. Lehˬ, awˬ hpawˇ mawˇ leh kanˉ te, awˬ mvuhˇ ma yehˬ k'aw chehˇ la lehˬ, teˇ g'aˇ chehˇ liˇ maˇ te, awˬ hpawˇ mawˇ ve leh, income leh yuˬ leh yehˇ lehˬ, awˬ hpawˇ mawˇ leh kanˉ te pa cawˬ yaˇ. Awˬ mvuhˇ ma leh kanˉ te, awˬ hpawˇ mawˇ yehˬ k'aw chehˇ la teˇ g'aˇ chehˇ liˇ kanˉ maˇ te, yehˬ k'aw chehˇ pa cawˬ yaˇ. Nawˬ disable maˇ heˆ leh nawˬ teˇ g'aˇ chehˇ ve awˬ hpawˇ mawˇ liˇ te, lehˬ awˬ mvuhˇ ma liˇ te, yehˬ k'a support te, lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ support te, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ active, loving, active communication. Awˬ ceuˬ hk'e te te ve yehˬ k'a iˍ la mvuh la ce lehˬ, teˇ g'aˇ leh baˬ hk'aˇ leh teˇ g'aˇ leh baˬ hk'aˇ leh te ve yehˬ k'a maˇ iˍ maˇ mvuh la ce. A shu liˇ teˇ g'aˇ sheˍ pa taw leh, cuˇ caˇ leh teˇ g'aˇ sheˍ awˬ ceuˬ ve, teˇ geh cuˇ caˇ leh te ve yehˬ k'a iˍ la mvuh la sheˍ hpehꞈ sheˍ jaˇ. If the marriage is weak because the husband and wife neglect it. Yehˬ k'a maˇ iˍ maˇ mvuh leh weak te teˇ pa ve, awˬ hpawˇ mawˇ awˬ mvuhˇ ma teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ neglect te sheˍ. Awˬ mvuhˇ ma kanˉ te sheˍ awˬ hpawˇ mawˇ maˇ shiˍ mehˍ. Hk'aˬ lo ve liˇ awˬ hpawˇ mawˇ maˇ shiˍ. Lehˬ awˬ hpawˇ mawˇ kanˉ te ve sheˍ, hk'aˬ lo ve liˇ awˬ mvuhˇ ma maˇ shiˍ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ neglect te jaˇ sheˍ. A yiˇ maˇ yuˬ. Chi ve lehˬ weak marriage mehˍ. Chi hk'e taˇ hpehꞈ ve strong marriage te ve communication hk'e te cawˬ ve, understanding hpehꞈ ve, love active hpehꞈ ve lehˬ, iˍ la mvuh la sheˍ teˇ ceuˬ a nyi mawˬ gaˇ sheˍ. Laˇ huˍ community awˬ hk'aw lo cawˬ ve gaˇ sheˍ. A nyi g'a sheˍ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha liˇ yaw leh liꞈ hpu chi ve strong marriage k'oˆ sheˍ awˬ lawn haꞈ, kaˇ laˇ maˍ laˬ sheˍ liꞈ hpu chi ve awˬ tawn chi ve, ngaˬ kaˇ laˇ maˍ laˬ sheˍ yuˬ leh, nyi heˆ a k'awꞈ maˍ sheˍ ce leh a ca teˇ g'aˇ maˍ laˬ sheˍ. Okay, yaꞈ nyi outline suhˍ maˇ cawˬ mehˍ. K'oˆ sheˍ awˬ hk'aw k'oˆ leh outline suhˍ maˇ cawˬ. Teˇ maˇ awˬ hk'aw lo a htoˇ le. Teˇ maˇ awˬ hk'aw lo a, outline awˬ hk'aw lo mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, God created marriage. G'uiˬsha oˬ lehˬ a piˉ tehꞈ sheˍ awˬ k'oˍ ma a nyi haꞈ te maˍ laˬ sheˍ yaˇ ce. We can learn more about God's marriage ideal from the world first husband and wife. Awˬ k'oˍ ma G'uiˬsha a piˉ tehꞈ sheˍ awˬ lawn te maˍ laˬ sheˍ lehˬ, awˬ k'aw piˇ le, 2 maˇ tehꞈ 15 maˇ tehꞈ 15 maˇ awˬ hk'aw lo nyi g'a mawˬ mawˬ yaˇ. Awˬ k'oˍ ma G'uiˬsha a piˉ tehꞈ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ yawˇ te maˍ laˬ sheˍ a nyi liˇ g'a te sheˍ yaˇ. Hk'aˬ lo te maˍ le. G'uiˬsha Aˍdanˍ haꞈ hpanˍ sheˍ k'oˆ sheˍ lehˬ, Aˍdanˍ haꞈ hpanˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, Aˍdanˍ awˬ chawˇ maˇ ce, companionship maˇ cawˬ ce. Yawˇ ga paˍ maˇ cawˬ ce. Yawˇ ga paˍ maˇ cawˬ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ cawˬ dawˇ ngaw leh teˇ nyi Aˍdanˍ haꞈ oˇ ve zuhˇ miˬ kaˇ viˉ laˬ leh k'oˆ sheˍ lehˬ, zuhˇ miˬ kaˇ viˉ laˬ leh, deep sleep te viˉ laˬ leh, Aˍdanˍ ve liˇ kuˇ teˇ maˇ yuˬ leh Iˉvaˆ hpanˍ sheˍ k'oˆ sheˍ lehˬ, chi ve yawˇ ve companionship mehˍ, yawˇ ve wife mehˍ. Hk'e ve awˬ hpawˇ mawˇ maˇ k'oˆ sheˍ awˬ cawˬ mawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ve na teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha yawˇ hui hk'e te hpanˍ sheˍ, Aˍdanˍ ve liˇ kuˇ yuˬ leh Iˉvaˆ hpanˍ sheˍ pa taw leh, a meh a viˉ a na teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ mawˇ hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ mawˇ ve liˇ kuˇ teˇ maˇ yuˬ leh awˬ mvuhˇ ma hk'aw chehˇ chehˇ sheˍ mehˍ. Chi pa taw leh, nyi suhˍ liˇ teˇ suhˍ, nyi shaˍ liˇ teˇ shaˍ leh, awˬ to teˇ maˇ liˇ, nyi ma liˇ teˇ maˇ leh k'oˆ sheˍ g'aw laˇ yaˇ leh, chi pa taw leh chi baˆ tuˬ leh, ve separate te sheˍ, taˇ dawˇ ngaw k'oˆ sheˍ G'uiˬsha consideration taˇ te ce, taˇ dawˇ ngaw ce. Teˇ tuˬ leh liˇ a nyi taˇ dawˇ ngaw ce. Awˬ lawn ve nawˬ ve liˇ kuˇ teˇ maˇ awˬ mvuhˇ ma geh kiˇ laˬ sheˍ pa taw leh, a nyi taˇ chi baˆ lehˬ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ k'oˆ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ k'aw Aˍdanˍ Iˉsaˆ, Aˍdanˍ leh Iˉvaˆ haꞈ a piˉ tehꞈ yaw lawˬ a nyi aꞈ maˍ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ ce lehˬ, awˬ k'aw piˇ le 2 maˇ 15 maˇ 15 maˇ lehˬ, nyi oˇ gaˇ ve verse 18 leh verse 21 awˬ hk'aw lo nyi tawˍ leh awˬ lawn le chi ve, Aˍdanˍ haꞈ companion lehˬ awˬ chawˇ G'uiˬsha piˇ sheˍ, Iˉvaˆ piˇ sheˍ awˬ ceuˬ bawˆ laˬ sheˍ a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw leh a nyi ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hk'a hk'e ve ca dawˇ leh a piˇ te laˬ maˇ G'uiˬsha a nyi aꞈ awˬ k'aw te maˍ laˬ sheˍ pa taw leh, a nyi le G'uiˬsha te maˍ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ a nyi g'a te shaw sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, Aˍdanˍ Iˉvaˆ maˇ G'uiˬsha yawˇ hpanˍ leh awˬ hpawˇ mawˇ uˉ ma te laˬ sheˍ, teˇ nyi htaˇ viˉ baˆ te leh leh k'oˆ sheˍ lehˬ, long story, viˉ baˆ te leh G'uiˬsha hko awˬ hk'aw lo g'aꞈ tawˆ piˇ sheˍ mehˍ. G'aꞈ tawˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ leh Aˍdanˍ Iˉvaˆ henˇ daꞈ lawˬ leh liˇ maˇ kaˇ nyi. Iˉvaˆ nawˇ pa taw leh, hko chi awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ hpehꞈ yoˬ leh, Iˉvaˆ haꞈ hteˇ hpehꞈ, Iˉvaˆ haꞈ chu hpehꞈ leh, Iˉvaˆ haꞈ deˇ daꞈ leh a nyi maˇ kaˇ. G'uiˬsha g'aꞈ tawˆ piˇ leh Aˍdanˍ leh Iˉvaˆ maˇ ha lehˬ a kaꞈ ve sheˍ yaˇ maˇ deˇ daꞈ. G'uiˬsha hk'aˬ piˇ liˇ chu ve sheˍ, oˇ hk'e te ve sheˍ lehˬ, chi pa taw a nyi awˬ hk'aw lo liˇ haˍ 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 g'awˇ g'awˇ shaˍ shaˍ pawˍ pawˍ liˇ a htoꞈ liˇ awˬ hpawˇ uˉ ma k'oˆ sheˍ, haˍ ve teˇ geh haˍ lehˬ ha lehˬ a kaꞈ, oˇ chi nyi hk'aw hk'e ne ceh maˇ caˇ lawˬ, nuˇ nuˇ neh neh g'a caˇ tuˬ awˬ pon nehˉ shiˍ hkawehˉ tuˬ tuˬ le oˇ leh g'oˍ daꞈ leh hk'e le te k'ai lehˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, oˇ ma deˇ awˬ hpaˇ maˇ deˇ leh, oˇ ngaˬ choˬ lo k'ai oˇ k'ai oˇ leh deˇ daꞈ leh, divorce te mehˉ ve separation teˇ ceuˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ mehˍ. Aˍdanˍ leh Iˉvaˆ le a nyi venˇbaˆ te hpawˇ mehˍ, nyi ma cawˇ daꞈ awˬ lawn hpawˇ a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ henˇ cawˇ yaˇ leh hk'e le venˇbaˆ te hpawˇ a nyi maˇ henˇ yuˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na hpawˇ leh, G'uiˬsha hkawˇ na hpawˇ mehˉ ve leh hk'e maˇ k'oˆ, naˍ sha hpehꞈ bawˬ le ha leh a kaꞈ teˇ geh chehˇ g'a sheˍ teˇ maˇ ha nyi henˇ yuˬ cawˇ yaw ce hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ sheˍ leh, nyi ma teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, outline awˬ hk'aw lo lehˬ, husband and wife have distinct roles in marriage. Awˬ hpaˇ mawˇ leh awˬ uˉ ma lehˬ, heˍ daꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yawˇ naˍ htiˇ cawˇ sheˍ, yawˇ ve yawˇ kanˉ te hk'aˇ cawˇ sheˍ, awˬ hpaˇ mawˇ awˬ hpaˇ mawˇ ve kanˉ te hk'aˇ cawˇ ve mehˍ. Distinct role, different role, different kanˉ te sheˍ leh, teˇ ceuˬ ceuˬ g'a leh awˬ hpaˇ mawˇ leh shawˍ teꞈ le maˇ hpehꞈ. Awˬ teˇ g'a leh awˬ uˉ ma leh shawˍ teꞈ le maˇ hpehꞈ. Chi ve te ve marriage pa a cawˇ yaˇ leh, awˬ hpaˇ mawˇ ve kanˉ, awˬ uˉ ma ve kanˉ cawˇ yaˇ leh, chi ve pa taw, ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5, 11 maˇ te leh 33 awˬ hk'aw ngawˬ ve a nyi mawˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ leh, awˬ hpaˇ mawˇ ve, awˬ uˉ ma ve kanˉ htawˇ le, awˬ uˉ ma ve kanˉ lehˬ awˬ hpaˇ mawˇ chi awˬ ha daꞈ hpawˇ leh, awˬ uˉ ma kanˉ lehˬ awˬ hpaˇ mawˇ a htoꞈ le, a ve chi awˬ hpaˇ mawˇ haꞈ admit te lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpaˇ mawˇ ve boss yaˇ. Kaˇ laˇ k'oˆ yoˬ, yaˇ miˇ awˬ k'awꞈ ve yaˇ miˇ awˬ ceh maˇ ve liꞈ hpu hk'aw ngawˬ leh ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hpaˇ mawˇ the boss mehˍ. Hkriꞈ yaˇ leh va ve hoꞈ naˬ nuˉ awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hoꞈ naˬ awˬ hpaˇ mawˇ hpehꞈ yaˇ leh, hk'e ve awˬ uˉ ma ve kanˉ awˬ hpaˇ mawˇ admit te ce. Admit k'o a ve k'o yaꞈ htoꞈ le lehˬ, a ve ce. Hk'e ve awˬ hpaˇ mawˇ ve kanˉ, awˬ hpaˇ mawˇ ve kanˉ awˬ miˇ ma haꞈ a htoꞈ te le, love. Awˬ uˉ ma haꞈ ve ce mehˍ, ve yawˇ ve kanˉ mehˍ. Chi ve Hkriꞈ yaˇ ve naˍ htiˇ ve kanˉ, awˬ uˉ ma awˬ hpaˇ mawˇ admit te ve ce, a ve ce, submit te ce, awˬ uˉ ma awˬ hpaˇ mawˇ awˬ uˉ ma haꞈ haꞈ daꞈ ce, pehˇ daꞈ ce awˬ ce, awˬ uˉ ma haꞈ ce teˇ ceuˬ maˇ cawˬ yaˇ. Oˇ ve awˬ hk'aw continue, consist cawˬ chehˇ ve yehˬ k'a yaꞈ mawˇ ce yaˇ-oˬ. A htoꞈ te le, paw htaꞈ nawˬ te maˇ cawˬ ve leh ha ceh deˇ daꞈ deˇ daꞈ deˇ daꞈ awˬ hpaˇ mawˇ yawˇ awˬ htaꞈ awˬ htaꞈ te ve pa cawˬ yaˇ. Awˬ hpaˇ mawˇ leh awˬ uˉ ma maˇ haꞈ lehˬ ha ce maˇ cawˬ. Lehˬ mvuhˇ hk'a maˇ liˇ ve ce maˇ ca k'oˆ, teˇ nyi nyiˇ nyi shehˍ nyi liˇ maˇ k'oˆ, lehˬ ka heh k'oˆ, tcuh boˆ ve k'oˆ, oˇ hk'e te ve lehˬ awˬ pa ha cawˬ yaˇ leh, hk'e yawˇ ve naˍ htiˇ lehˬ awˬ hpaˇ mawˇ ve naˍ htiˇ g'awˬ awˬ uˉ ma haꞈ sheˍ lehˬ, yawˇ to ha hk'a awˬ uˉ ma hk'e ne haꞈ sheˍ. Awˬ uˉ ma le, awˬ hpaˇ mawˇ hk'e ne yawˇ yaˇ sheˍ, admit te sheˍ, surrender te sheˍ, awˬ hpaˇ mawˇ oˇ hk'e te ve lehˬ yehˬ k'a yaꞈ mawˇ sheˍ awˬ ceuˬ, oˇ ve teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ mawˇ sheˍ yaˇ-oˬ ce lehˬ, A man shall leave his father and his mother and be joined to his wife, and the two shall become one. Awˬ hpaˇ mawˇ le awˬ uˉ ma ca e teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa awˬ e hpaˇ la ve ce mehˍ. Awˬ pa awˬ e hpaˇ daꞈ yaˇ. Awˬ ngaˬ miˇ ma ca oˇ ve, ngaˬ e ngaˬ pa geh maˇ chehˇ law. Awˬ uˉ ma shiˍ daꞈ ve leh, teˇ kaˇ e chehˇ ve sheˍ. Teˇ kaˇ e chehˇ leh awˬ hpawˇ ma hpehꞈ ve sheˍ. Chi pa taw leh, shawˍ kuˉ laˬ sheˍ, nyiˇ to liˇ teˇ to leh hpehꞈ sheˍ, nyiˇ suhˍ liˇ teˇ suhˍ leh hpehꞈ ve sheˍ. Leh kuˉ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo lehˬ, join in his wife and the two shall become one flesh k'oˆ ve, teˇ suhˍ leh hpehꞈ ve, teˇ suhˍ leh hpehꞈ ve ce. Hk'e nyiˇ suhˍ nyiˇ suhˍ mehˍ ve, teˇ suhˍ teˇ suhˍ pa taw leh, nawˬ na liˇ nawˬ uˉ ma na sheˍ hk'a shuˍ yaˇ. Nawˬ uˉ ma na liˇ nawˬ na sheˍ hk'a shuˍ yaˇ. Nawˬ uˉ ma chehˇ a liˇ nawˬ chehˇ a sheˍ hk'a shuˍ yaˇ. Awˬ lawn ve teˇ suhˍ leh hpehꞈ leh, nyiˇ kuˉ nawˬ ve yawˇ geh chehˇ sheˍ, yawˇ awˬ suhˍ liˇ nawˬ geh, nawˬ ve awˬ suhˍ liˇ nyiˇ to teˇ to leh hpehꞈ pa taw leh, awˬ uˉ ma na liˇ ngaˬ na sheˍ shuˍ ce, ngaˬ na sheˍ yawˇ na sheˍ shuˍ ve pa taw, a nyi deˇ daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Separate te tuˬ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Divorce te tuˬ a nyi awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ce. Awˬ ceuˬ G'uiˬsha yawˇ a nyi maˍ sheˍ mehˍ. Love your husband as you love yourself, and wife, respect your husband. Miˇ hk'aˇ awˬ to haꞈ sheˍ hk'a shuˍ a, awˬ uˉ ma haꞈ ce leh awˬ miˇ ma liˇ awˬ hpaˇ mawˇ a respect te k'oˆ sheˍ. Miˇ hk'aˇ awˬ to haꞈ sheˍ. Miˇ hk'aˇ awˬ to haꞈ sheˍ nawˬ shiˍ a, a kuˬ hk'aw na ve htaiˇ laˇ nawˬ caˇ sheˍ, oˇ peˇ na ve naˆ tsuhˇ shiˍ caˇ sheˍ leh, ve tcuh na ve naˆ tsuhˇ shiˍ caˇ sheˍ, chehˇ sha gaˇ. Chehˇ sha gaˇ ve pa taw exercise te sheˍ, Miˇ hkaˇ awˬ to miˇ hkaˇ a shiˍ mehˍ. Chi pa taw miˇ hkaˇ awˬ to ha e hk'a htaꞈ nawˬ miˇ ma le hk'e te ha sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw ngawˬ e te a htaˇ, chi pa taw husband and wife k'oˆ ve hpaˇ mawˇ miˇ ma oˇ ca lehˬ, neˇ suhˍ liˇ teˇ shaˍ lehˬ, neˇ to neˇ teˇ tcuh leh hpehꞈ sheˍ a nyi g'a shiˍ sheˍ. Shehˍ leh awˬ hk'aw lo awˬ lawn awˬ hk'aw lo k'oˆ le, the boundary of marriage are to be honor and enjoy. Enjoy. Awˬ hpaˇ mawˇ maˇ ve heˆ daꞈ sheˍ awˬ tcuh a htoꞈ le, awˬ tcuh ve teˇ maˇ lehˬ, awˬ tcuh ve boundary k'oˆ lehˬ, awˬ tcuh lehˬ teˇ maˇ g'awˬ, iˉ chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ honor te daꞈ sheˍ. Yawˇ yanˇ daꞈ sheˍ mehˍ. Tawˇ maˇ daꞈ sheˍ maˇ oˬ lehˬ, yawˇ yanˇ sheˍ tawˇ leh, uˉ sheˍ ve chiˇ mvuh sheˍ awˬ ceh leh, tawˇ daꞈ sheˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ honor te daꞈ sheˍ. Nawˬ jaˇ sheˍ mehˍ hk'aw suhˍ lo k'ai leh tawˇ oˇ ve, yes honor maˇ k'oˆ ve yawˇ maˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. A htoꞈ te le, yes, yes your honor g'a k'oˆ lawˬ. Chiˇ mvuh sheˍ awˬ ceh g'a k'oˆ lawˬ jaˇ sheˍ mehˍ hk'aw suhˍ lo. A htoꞈ k'oˆ le lehˬ, hk'e awˬ hpaˇ mawˇ maˇ le, honor te jaˇ sheˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ yanˇ daꞈ sheˍ chiˇ mvuh daꞈ sheˍ, uˉ ve cawˬ uˉ ve awˬ ceh awˬ hpaˇ mawˇ maˇ ve naˬ hteˇ kaꞈ lehˬ heˆ daꞈ sheˍ leh, hk'e te nyiˇ maˇ teˇ maˇ g'awˬ enjoy, enjoy k'oˆ ce mehˍ. Ha lehˬ ha k'a hpehꞈ ve, enjoy k'oˆ sheˍ laꞈ ciˉ cawˬ lehˬ, teˇ tuˇ kanˉ teˇ cawˬ ve teˇ geh te, dawˇ haˍ tuˇ cawˬ ve teˇ geh dawˇ haˍ leh, ha lehˬ kiˇ ve teˇ geh ha lehˬ, k'ai kiˇ cawˬ ve teˇ geh k'ai, enjoy ce a shaꞈ teˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn ve a shaꞈ teˇ sheˍ hk'e maˇ ceh teˇ sheˍ ve pa taw, awˬ nawˇ ve awˬ ceh a focus te ce, honor and enjoy ce mehˍ. Tawˇ naˉ shiˍ liˇ ngaˇ maˇ te leh teˇ shaˉ ngaˇ maˇ leh teˇ chi suhˍ maˇ awˬ hk'aw lo cawˬ heˍ yaˇ oˬ lehˬ, enjoy k'oˆ sheˍ mawˬ, a ciˉ k'oˆ yaˇ hk'a ve awˬ hpawˇ mawˇ loˍ ve, awˬ mvuhˇ ma piˇ sheˍ, awˬ mvuhˇ ma loˍ ve awˬ hpawˇ mawˇ piˇ sheˍ, teˇ geh enjoy te sheˍ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˇ yanˇ daꞈ sheˍ honor te daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ hk'e g'a mehˍ lehˬ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ceh awˬ hpawˇ mawˇ awˬ mvuhˇ ma hk'aw, the boundary of marriage are to be honor and enjoy k'oˆ sheˍ. Chi pa taw a nyi, nyi shaˍ liˇ teˇ shaˍ nyi to liˇ teˇ to pa taw leh, nyi shaˍ liˇ teˇ shaˍ pa taw a nyi enjoy teˇ maˇ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ shaw sheˍ. So we can treat your wife or husband differently than yourself. Nawˬ mvuhˇ ma haꞈ nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ, nawˬ hk'a k'oˆ meh nawˬ ha shehˍ tehꞈ maˇ haꞈ laˬ lehˬ, nawˬ mvuhˇ ma haꞈ te ve sheˍ teˇ maˇ g'a sheˍ. Tawˇ pa teˇ ve nawˬ mvuhˇ ma haꞈ k'oˆ giˇ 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 lehˬ ve, naˆ tuˬ te, laꞈ kuˇ yawˇ tuˬ te, pa ha cawˇ tuˬ te, k'oˆ giˇ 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 maˇ sheˍ ve lehˬ, different than yourself. Nawˬ hk'a k'oˆ meh ve a ciˉ k'oˆ e lehˬ, piˍ awˬ gaˇ sha gaˇ lehˬ, chehˇ sha gaˇ miˇ sha gaˇ, uˉ ve hk'a hk'a ve nawˬ mvuhˇ ma lo hk'e g'a ve treat g'a te ve law ce lehˬ ve, different teˇ maˇ sheˍ hk'a shuˍ ve awˬ nawˬ hk'a shuˍ a nawˬ dawˇ laˬ oˇ hk'e hpehꞈ ve, nawˬ miˇ ma le k'oˆ sheˍ yaˇ lehˬ. Chi pa taw a nyi, a nyi ve awˬ to lehˬ, nawˬ mvuhˇ ma ve awˬ to lehˬ combine te laˬ sheˍ. Nawˬ mvuhˇ ma na liˇ ngaˬ na sheˍ, ngaˬ na liˇ awˬ miˇ ma na sheˍ awˬ ceuˬ hk'a shuˍ a nyi, do not treat your wife different than yourself. Nawˬ ve nawˬ hk'a shuˍ ve hpehꞈ ve gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ sheˍ. Chi ve awˬ lehˬ daꞈ jaˇ sheˍ tawˇ hkawˇ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, awˬ leh awˬ hk'aw lo, awˬ leh awˬ hk'aw lo meh, keep your marriage strong ce. A ciˉ ve Heˍbrehˇ liꞈ teˇ chi shehˍ leh leh awˬ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ. God promised to those who commit adultery or live immoral lives. G'uiˬsha k'oˆ ve yawˇ ciˍ yanˍ tuˬ ce. Yawˇ ciˍ yanˍ tuˬ G'uiˬsha ka tiˉ te g'a ve meh. A shu leh maˇ k'oˆ, ha chawˇ ha paˉ te sheˍ, giˇ yaˇ sheˍ, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ te te htaˇ, G'uiˬsha yawˇ caˇ leh yawˇ ciˍ yanˍ tuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ hpaˇ mawˇ awˬ mvuhˇ ma k'oˆ sheˍ, nawˬ miˇ ma ha ponˬ le ve awˬ nuˇ awˬ ve yaˇ miˇ teˇ ha a nyi piˇ tuˬ teˇ chaw le maˇ cawˬ meh. Taˇ piˇ loˍ k'oˆ sheˍ. Benjamin Franklin k'oˆ sheˍ, Benjamin k'oˆ sheˍ, nawˬ a piˇ tehꞈ te ve, nawˬ miˇ ma ha mehˆ hk'a hk'e ne hpaw ceˇ, nyi hpawˇ ve hk'e ne ngawˬ ceˇ. Hk'e le a piˇ tehꞈ piˇ ve, mehˆ miˇ hk'e ve ceh taˇ hpaw ceˇ. K'oˆ gaˇ sheˍ g'awˬ, chi awˬ lehˬ ngaˬ miˇ ma yaˇ oˇ leh mehˆ hk'a hk'e ne hpaw leh ha yuˬ laˬ, hk'e Hk'e le henˇ piˇ ve ve, mehˆ hk'a hpaw leh awˬ cuˇ lawˇ awˬ mawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ tuˉ maˇ loˍ k'oˆ ve, nawˬ mvuhˇ maˬ te leh nawˬ, oˇ hk'e k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw, a nyi ha chawˇ ha paˇ te leh giˇ yaˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ te promise te mehˍ, yawˇ ciˍ yanˍ tuˬ k'oˆ ve. Hk'e ve, awˬ mvuhˇ maˬ le awˬ hpaˇ mawˇ mehˆ awˬ nuˇ awˬ dawˇ ngaw tuˬ maˇ cawˬ hpehꞈ ve. Awˬ hpaˇ mawˇ le awˬ mvuhˇ maˬ mehˆ awˬ nuˇ awˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ dawˇ ngaw tuˬ maˇ cawˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha pehꞈ laˬ sheˍ, teˇ maˬ maˬ ve awˬ nuˇ awˬ ponˬ le sheˍ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn ve G'uiˬsha ciˍ yanˍ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ laˬ ve pa taw leh, taˍ dawˇ ngaw k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chi pa taw a nyi shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ sheˍ lehˬ, many people do not lehˬ take marriage seriously today. Chaw maˇ awˬ a piˇ tehꞈ sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ hk'e ne seriously hk'e ne maˇ dawˇ ngaw law sheˍ. Te gaˇ ve te ve, uˉ gaˇ ve uˉ ve, k'ai gaˇ ve k'ai ve, dawˇ gaˇ ve dawˇ ve, ngaˬ miˇ ma cawˬ leh le maˇ dawˇ, ngaˬ hpaˇ mawˇ cawˬ leh maˇ dawˇ, oˇ hk'e kaoˇ te sheˍ miˬguiˬ chi htaˇ lo today mehˍ a meh yaˇ nyi, especially Kaˇlaˇ mehˆ leh mehˆ a meh ve around the world awˬ hk'aw lo affect te sheˍ lehˬ, Laoˇ miˇ le, Htaiˇ miˇ le, Maˍ miˇ le, Haiˉ kaoˇ miˇ le, Hkaˍlonˍ le mehˆ, awˬ lawn chi ve a, awˬ ceuˬ chi ve a hk'e sha haꞈ, yehˬ yehˬ leh te gaˇ sheˍ yawˇ ceuˬ cawˬ sheˍ, hk'e Liꞈ hpu hk'aw ngawˬ ve kawˆ tuˬ iˍ jaˇ sheˍ teˇ maˬ hpehꞈ sheˍ lawˬ. Kawˆ tuˬ jaˇ teˇ maˬ hpehꞈ sheˍ lawˬ. Forget the vows are made before God. G'uiˬsha ka tiꞈ te laˬ sheˍ lehˬ, vow teˇ g'aˇ mehˍ, ka tiꞈ te g'a mehˍ, marriage vow teˇ g'aˇ sheˍ. I do leh k'o, yes I do k'oˆ leh ve a, i hehˉ nyi ma miˇ ve sheˍ ceˇ. Nyi ma miˇ ve sheˍ. Pa taw leh, awˬ ceuˬ maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ i hehˉ ve te ka leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ ve a, i hehˉ nyi ma miˇ ve sheˍ. Ka tiꞈ nyi ma taˇ miˇ ve a. Yes I do leh k'oˆ tawˇ hkawˇ ve teˇ maˬ a yiˇ yaw mehˍ, a piˇ tehꞈ htaˇ. Teˇ nyi ve mvuhˇ yaˇ yuˬ leh G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ suhˍ jehˇ tuˬ awˬ pon leh yawˇ ciˍ yanˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha g'uˇ law chehˇ ve sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, miˬguiˬ chi htaˇ lo hk'e hpehꞈ sheˍ, vow ve a i hehˉ nyi ma miˇ sheˍ. Yes I do k'oˆ sheˍ ve a, i hehˉ nyi ma miˇ sheˍ lawˬ k'oˆ sheˍ. So therefore, if you follow this principle, you will keep your marriage strong than ever before. Chi pa taw leh a nyi strong marriage te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a nyi a pehˬ laˬ sheˍ, four principle cawˬ sheˍ mehˍ. Teˇ maˬ awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ, walk with God ce. Principle cawˬ laˬ sheˍ G'uiˬsha k'oˆ, G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, a nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ marriage ce strong te gaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ G'uiˬsha geh a nyi yaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ law ce. As you cultivate and deeper your fellowship with God, you will have the power. A nyi maˇ g'a yehˇ ka iˍ laˇ mawˇ laˇ tuˬ, yehˇ ka maˇ g'a chiˇ baˇ tuˬ, yehˇ ka separate maˇ te tuˬ, G'uiˬsha geh yaˇ k'awꞈ tuˬ te htaˇ, G'uiˬsha yawˇ power hpehꞈ law ceˇ nawˬ ha leh ngaˬ mehˍ. Oˇ hk'e te chehˇ teˇ nyi le le. Awˬ lawn ve temptation k'oˆ sheˍ lehˬ, beˬ lawˇ sheˍ, hpehꞈ bawˇ sheˍ tawˇ a oˇ sheˍ nawˬ g'a leh a nyi geh g'a sheˍ. Nawˬ G'uiˬsha geh yaˇ k'awꞈ tuˬ tuˬ ve, beˬ sheˍ lawˇ sheˍ nawˬ geh g'a sheˍ, nawˬ g'a sheˍ yaˇ. Hpehꞈ bawˇ dawˇ a sheˍ nawˬ geh g'a sheˍ, nawˬ g'a sheˍ yaˇ. But the most important, a nyi teˇ nyi le daily walk with God. G'uiˬsha geh yaˇ k'awꞈ g'a tuˬ kaꞈ la ce. Awˬ nuˇ awˬ yaˇ k'awꞈ taˇ tuˬ ce, G'uiˬsha leh kaꞈ yaˇ k'awꞈ tuˬ la ve, nawˬ teˇ ceuˬ le le a overcome hpehꞈ yaˇ. Nawˬ ha ve beˬ sheˍ lawˇ sheˍ laiˬ te htaˇ nawˬ overcome hpehꞈ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ power nawˬ hpehꞈ sheˍ leh, the will and the resources to stand when temptation come and knocking. Yawˇ power hpehꞈ ce leh, leh a htoꞈ yuˬ leh tawˍ ve g'aˇ sheˍ resources hpehꞈ la ce. Saˍtanˍ neˇ haiˬ la leh nawˬ ve nyi ma la leh knocking te te htaˇ, nawˬ a htawˇ hiˆ te htaˇ, nawˬ g'aˇ hpehꞈ sheˍ, guarantee ce G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, nawˬ g'aˇ sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ remember ce, yawˇ geh teˇ nyi le le yaˇ k'awꞈ tuˬ laˬ k'oˆ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaˇ k'awꞈ G'uiˬsha geh yaˇ k'awꞈ tuˬ mehˍ. Nawˬ teˇ kaˬ leh k'ai le G'uiˬsha geh tuˬ laˬ, chaw hk'a pehꞈ le G'uiˬsha geh yaˇ k'awꞈ tuˬ laˬ. Beˬ sheˍ lawˇ sheˍ nawˬ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha yawˇ power hpehꞈ sheˍ yaˇ. Energize hpehꞈ sheˍ yaˇ. Nyi ma teˇ maˬ k'oˆ sheˍ, walk with your spouse. G'uiˬsha geh tuˬ leh nawˬ mvuhˇ maˬ geh yaˇ k'awꞈ tuˬ k'oˆ sheˍ. Nawˬ mvuhˇ maˬ geh yaˇ k'awꞈ tuˬ, keep the friendship and romance alive in your marriage. Nawˬ mvuhˇ maˬ geh yaˇ k'awꞈ tuˬ k'oˆ sheˍ g'awˬ, romance teˇ g'aˇ sheˍ. Hk'aˬ htaˇ le haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ, hk'aˬ htaˇ le haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ e cawˬ ve laˬ tehꞈ k'oˆ sheˍ. Haꞈ daꞈ pehnˇ sheˍ, alive cawˬ ve sheˍ. Friendship nawˬ ma geh, nawˬ hpaˇ mvuhˇ geh friendship te chehˇ hk'aˬ htaˇ le, awˬ chawˇ hpehꞈ chehˇ, taˇ hpaˇ daꞈ, hk'aˬ htaˇ le kuˬ daꞈ ka daꞈ chehˇ awˬ mvuhˇ ma awˬ hpaˇ mawˇ nawˬ g'a hpehꞈ yaˇ. G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, nawˬ marriage te sheˍ strong hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ ce leh, compliment one another, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ oˇ nawˬ chehˇ law leh k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ce, compliment te ce, encouragement te ce. Oˇ nawˬ kanˉ te daꞈ chehˇ ve, oˇ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ, chiˇ chiˇ mawˬ chehˇ ve k'oˆ sheˍ compliment te ce. Oˇ hk'e ve yawˇ liˇ ha leh leh ngaˬ liˇ ha leh leh yehˇ kaꞈ yehˬ mawˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ ce. Spend time together teˇ geh awˬ yanˇ yuˬ leh awˬ chawˇ miˬ daꞈ chehˇ ce. Spend time together. Awˬ yanˇ yuˬ maˇ g'a taˇ cawˬ ve, awˬ yanˇ yuˬ maˇ g'a cawˬ ve leh paˇ cawˬ ce. Awˬ yanˇ yuˬ leh teˇ geh chehˇ ce leh interested in one another's life. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ha leh sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ ve ha leh ve interest te. Ngaˬ miˇ ma kanˉ te sheˍ awˬ ceuˬ, ngaˬ interest te yawˇ ngaˬ kanˉ te yaˇ interest te ve, oˇ hk'e te ce nyi heˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leh, hk'e ve oˇ hk'e te chehˇ ve marriage te sheˍ strong meh, strong marriage hpehꞈ la. Try ce, te ngawˬ, te ngawˬ ce nawˬ maˇ g'a maˇ te nawˬ g'a tuˬ yaˇ oˬ, nawˬ hpehꞈ tuˬ yaˇ oˬ, nawˬ ve yehˬ kaꞈ yehˬ mawˬ tuˬ yaˇ oˬ. Treat your wife with respect. Nawˬ miˇ ma haꞈ nawˬ yawˇ yanˇ chi awˬ hk'aw lo te ve k'oˆ leh, don't walk on the thin ce meh, thin ice. Nawˬ kaˇ shiˍ leh thin ice k'oˆ ve kaˇ shiˍ, kaˇ shiˍ awˬ hk'aw lo paˇ leh te k'o, kaˇ shiˍ awˬ hk'aw lo nawˬ yaꞈ k'aw taˇ toˇ ce. Kaˇ shiˍ k'oˆ ve thin ice leh, ka tiꞈ paˇ leh chi awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw toˇ ve naˉ liˇ la k'oˆ gaˇ sheˍ leh, kaˇ shiˍ paˇ leh chi awˬ hk'aw taˇ, mehˉ ve hkehˇ ve law kaˇ shiˍ ve yaꞈ k'aw taˇ toˇ ve, yaꞈ k'aw taˇ toˇ ce leh, cawˇ sheˍ yaꞈ k'aw a toˇ ce, chiˇ mawˬ sheˍ le awˬ hk'aw lo ngawˬ ve, G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ chaw geh awˬ chawˇ taˇ te k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ chaw, G'uiˬsha haꞈ k'oˆ kiˇ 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 geh awˬ chawˇ taˇ te k'oˆ sheˍ. Chiˇ mawˬ sheˍ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo g'awˬ k'ai g'awˬ leh, nawˬ G'uiˬsha maˇ yonˍ k'o awˬ chawˇ te ve yawˇ hpehꞈ ve law ce. Oˇ sheˍ yawˇ sheˍ dawˇ sheˍ leh G'uiˬsha haꞈ k'oˆ kiˇ g'uiˬ geh law ce. Chi pa taw leh, don't walk in thin ice k'oˆ sheˍ. Thin ice k'oˆ ve G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ chaw meh. Hk'e ve G'uiˬsha yonˍ sheˍ chaw, G'uiˬsha hkawˇ na sheˍ chaw teˇ hpaˍ geh nawˬ walk te, oˇ hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ. Yawˇ taˇ hpehꞈ ve, nawˬ strong marriage hpehꞈ ve k'oˆ sheˍ leh, do not relationship with people who mocking. Mocking ve G'uiˬsha maˇ yawˇ maˇ yan sheˍ k'oˆ kiˇ kiˇ geh awˬ chawˇ taˇ te k'oˆ sheˍ leh, count on leh teˇ maˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ sheˍ, count the cost ce. Nawˬ awˬ hpaˇ mawˇ ma chiˇ baˬ daꞈ separate te leh k'oˆ leh, nawˬ ve a shaꞈ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo consequence cawˬ ve meh. Hpehꞈ bawˇ sheˍ awˬ ceuˬ tawˆ yaˇ maˇ mawˬ taˇ ve leh, teˇ maˇ g'awˬ nawˬ ve yehˬ kaꞈ nawˬ paˍ cawˬ yaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liˇ paˍ cawˬ yaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liˇ iˍ la mawˬ la leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teˇ maˇ g'awˬ awˬ hpaˇ mawˇ ma chiˇ baˬ daꞈ awˬ hpaˇ mawˇ ma teˇ g'aˇ teˇ kaˇ chehˇ yaˇ pa taw, chi ve consequences meh, cost meh. Nyi ma teˇ maˇ g'awˬ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ haꞈ yaˇ tawˆ g'a sheˍ. Yehˬ kaꞈ paˍ cawˬ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ yaˇ tawˆ g'a sheˍ. Sheh leh teˇ maˇ g'awˬ G'uiˬsha haꞈ yaˇ tawˆ g'a sheˍ. Aˍdanˍ Iˉvaˆ hk'e tawˆ yaˇ, awˬ tiˉ nu hk'aw hpehꞈ ve sheˍ leh, chi pa taw leh, count the cost ce. Nawˬ a chawˇ a paˇ te leh ve maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ te ve cost nawˬ g'a tuˬ meh, the wages of, the wages meh nawˬ g'a, nawˬ te laˬ sheˍ awˬ hpawˇ nawˬ k'o g'a sheˍ. Yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo paˍ cawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon, yehˬ liˇ yehˬ mvuh teˇ awˬ yaw pa teˇ chiˇ baˬ laˬ leh teˇ g'aˇ teˇ kaˇ chehˇ ve law. Community hk'aw liˇ yaˇ tawˆ g'a sheˍ, shu geh chi maˇ gaˇ hpehꞈ ve sheˍ. Le leh G'uiˬsha haꞈ yaˇ tawˆ leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo k'ai tuˬ haꞈ ve sheˍ yaˇ oˬ. Count the cost meh. Adultery become shameful, your family, community, and to the Lord. Big price. Nawˬ caiˬ tuˬ awˬ hpawˇ maˇ sheˍ awˬ ceuˬ, yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Ngaˇ maˇ awˬ hk'aw k'oˆ k'oˆ le, ngaˇ maˇ awˬ hk'aw lo, divorce is not part of God's plan ce meh. Chiˇ baˬ daꞈ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ g'uˇ laˬ sheˍ maˇ heˆ awˬ ceuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ, Maˍkuˆ liꞈ 10 te leh 2 maˇ te leh 12 maˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ cawˬ sheˍ yaˇ leh, chiˇ baˬ daꞈ sheˍ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ g'uˇ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ meh awˬ ceuˬ. Yeˍsuˆ a nyi maˍ sheˍ, Jesus teaches that the marriage is meant to be a long life commitment. Yeˍsuˆ k'oˆ ce, awˬ hpawˇ awˬ ma heˆ daꞈ ce lehˬ, long life commitment ce mehˍ. Teˇ geh chehˇ tuˬ, hk'aˬ htaˇ liˇ chehˇ g'a tuˬ long life commitment ka tiꞈ te ce. Teˇ geh chehˇ tuˬ yaw leh ka tiꞈ te a ce tawˇ hkawˇ hpehꞈ ce. Awˬ hpawˇ awˬ ma-oˬ, long life commitment. G'uiˬsha maˇ yuˬ hkawˇ ceh ceh, G'uiˬsha maˇ kuˇ ceh ceh, teˇ geh chehˇ tuˬ yaw leh k'oˆ leh ka tiꞈ te laˬ ce teˇ maˇ mui teˇ ceuˬ hpehꞈ ce. A piˇ tehꞈ ce k'oˆ yoˬ. Chi pa taw leh, a piˇ tehꞈ leh chiˇ baˬ tuˬ G'uiˬsha yawˇ a hk'aw maˇ hpehꞈ ce mehˍ. Uˇ hkeh k'oˆ gaˇ mehˍ ce. Divorce lehˬ, divorce should not even consideration ce. Chiˇ baˬ tuˬ awˬ pon a meh yaˇ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ a ceh tiˉ taˇ dawˇ mawˬ loˬ ce. Chiˇ baˬ teˇ ceuˬ should not be consideration for divorce is to see how much God really hates. Chiˇ baˬ daꞈ ce lehˬ mawˬ ce, G'uiˬsha hk'aw taw ma caˇ sheˍ, G'uiˬsha hk'aw taw ma nyi ma maˇ cawˇ sheˍ, G'uiˬsha hk'aw taw ma nyi ma luˬ sheˍ. Nawˬ pa nawˬ yehˬ, nawˬ viˉ nawˬ naˍ, nawˬ ve community teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw taw luˬ sheˍ a nawˬ dawˇ mawˬ loˬ ce. Nyi ma luˬ yaˇ ce G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma luˬ sheˍ yaˇ-oˬ. As God said, He wants the people to bring to godly children from the union between husband and wife. G'uiˬsha awˬ pa awˬ e aꞈ warning te ce. Awˬ pa awˬ e aꞈ warning te ce. Hk'a peu-a warning te mehˍ. Nyi chiˇ baˬ ve nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ G'uiˬsha geh lo yuˬ ve k'oˆ tuˬ haꞈ ve ce mehˍ. G'uiˬsha nyi warning te ce. It's very, very hard to bring your children to be like a godly children. Maˇ na le, awˬ pa awˬ chi ma chiˇ baˬ ve awˬ yaˇ le, ha lehˬ bon hk'oˆ maˬ le maˇ na le a. Ngaˬ yeˬ nawˬ haiˬ, ngaˬ pa nawˬ haiˬ, a nyi finger teˇ maˇ te pa taw yawˇ sheh leh awˬ leh a nyi k'awꞈ beˇ ve, a nyi kuˇ maˇ hpehꞈ la. Chi pa taw a nyi shaˍ tiꞈ taˍ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ leh chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, a nyi shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ maˍ teˇ g'aˇ htaˇ, i heh le na g'a tuˬ awˬ pon, a nyi shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ sheˍ sheˍ. Chiˇ baˬ daꞈ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ maˇ cawˇ leh k'oˆ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo a nyi ha maˍ laˬ sheˍ, a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Chaw naˍ beˬ hkawˇ maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ k'oˆ le, awˬ lawn k'o lehˬ, marriage is not for everyone ce mehˍ. A piˇ maˇ te liˇ hpehꞈ ce nawˬ maˇ te gaˇ ve. It's not for everyone. Te gaˇ sheˍ ve te, maˇ te gaˇ sheˍ ve te chaw mehˍ ce. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ suhˍ maˇ te teˇ te leh, 40 awˬ hk'aw lo bawˇ laˬ sheˍ. Te liˇ hpehꞈ maˇ te liˇ hpehꞈ. Maˇ te ve nawˬ chehˇ maˇ g'a leh, shu shu sha sha te leh, ve te ve haꞈ naˆ te tiˉ te leh a piˇ te leh ha leh a ka teˇ geh chehˇ k'oˆ sheˍ. K'awꞈ maˇ te liˇ chehˇ g'a ce teˇ chaw mehˍ ce ve, yawˇ awˬ pon kanˉ le leh te g'a sheˍ mehˍ. Maˇ te leh chehˇ maˇ g'a leh pa cawˇ venˇbaˆ teˇ hkeh dawˇ hkeh, uˉ chi maˇ cawˇ ve haꞈ naˆ te leh, family cawˬ awˬ lawn ve G'uiˬsha k'oˆ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ ma teˇ geh chehˇ leh, yaˇ hk'a pehꞈ cawˬ ve, iˍ laˇ mawˬ laˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˇ cawˬ hk'e maˇ hkawˇ cawˬ liˇ hpu k'o ngaˬ hui te yanˇ htaˇ, nawˬ maˇ te gaˇ leh maˇ te liˇ shu shu sha sha maˇ te nawˬ awˬ pon chehˇ g'a chehˇ ve teˇ chaw mehˍ leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˇ k'oˆ cawˇ sheˍ mehˍ. The marriage is not for everyone ce, maˇ te gaˇ liˇ hpehꞈ sheˍ. Maˇ te leh shu shu sha sha hpehꞈ ve haꞈ naˆ te loˬ leh k'oˆ sheˍ, tawˇ hkawˇ teˇ maˇ cawˇ sheˍ yaˇ lehˬ. If you are prefer to get married, take time getting to know one another. Nawˬ a piˇ maˇ te leh chehˇ maˇ te leh dawˇ ve, it's take time. Oˇ ngaˬ chi ma dawˇ cawˇ leh dawˇ ve, haꞈ naˆ miˇ te taˇ te ce, take time mawˬ sheˍ. Teˇ geh awˬ taˇ dawˇ hk'e liˇ mawˬ yawˇ a shaˉ te sheˍ. G'uiˬsha yonˍ laˇ, G'uiˬsha maˇ yonˍ laˇ. Take time awˬ yanˇ yuˬ leh hk'e liˇ mawˬ sheˍ. Liꞈ hpu k'oˆ sheˍ, nawˬ yonˍ chi chaw maˇ yonˍ chi a piˇ taˇ te k'oˆ yoˬ mehˍ. Yonˍ chi chaw maˇ yonˍ chi taˇ ca daꞈ k'oˆ a chi, tawˇ naˍ sheˍ ve, chiˇ mawˬ sheˍ ve teˇ maˇ awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ leh, nawˬ yonˍ chi chaw, chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha k'oˆ g'uiˇ g'uiˇ a taˇ ca daꞈ k'oˆ. Nawˬ G'uiˬsha yonˍ hk'e k'oˆ yaˇ miˇ ve G'uiˬsha maˇ yonˍ chi a nawˬ, hk'e liˇ mawˬ sheˍ G'uiˬsha yonˍ naˍ maˇ yonˍ naˍ. Nawˬ take time ce, nawˬ ve don't rush lehˬ, vaiˇ chaw a naˆ a piˇ te leh a nyi taˍ dawˇ ce, don't be rush. Nawˬ hk'e liˇ mawˬ ce yawˇ a shaˉ teˇ yawˇ hk'aw lo hkawehˇ hpehˇ naˍ lehˬ, a mawˬ te piˇ ve ve, k'awꞈ chiˇ baˬ tuˬ leh separate te ce haˍ sheˍ pa taw, G'uiˬsha a nyi a hk'e liˇ k'oˆ law ce mehˍ. Don't ve hk'e liˇ mawˬ ce lehˬ, take time k'oˆ ce mehˍ. Take time to get to know one another. Awˬ nu a nyi a piˇ te leh dawˇ ve, test depth of your love. A nyi yawˇ htaꞈ hk'aw taw ma haꞈ sheˍ haꞈ tuˬ le leh k'oˆ sheˍ a. Hk'aw taw ma naˍ tuˬ le, hk'aw taw ma yeˬ tuˬ le k'oˆ sheˍ a le, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ ve ce, love te ce. Lehˬ, oˇ yaꞈ nyi a piˇ te a ve mvuhˇ htehˇ hpehꞈ nyi awˬ teˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ gaˬ ve ngaˬ maˇ haˆ naˍ. Hk'e te chehˇ ve nawˬ a piˇ te maˇ yeˬ awˬ chi ngaˬ lehˬ hk'oˆ taw liˇ a meh dawˇ leh dawˇ cheˇ a pa taw ha tuˬ yaw suh htaˇ hk'e gaˬ ha tuˬ a dawˇ ve, hteˇ htaˇ te peuˬ tehꞈ hpehꞈ heˆ yaw. Lehˬ ve a, a nyi a shaˍ tiꞈ pehˍ ceˇ mehˍ. Hk'e ne dawˇ ve ceˇ, awˬ nu ve, make sure of your commitment. Nawˬ ka tiꞈ te laˬ sheˍ a, shaˍ tiꞈ te ceˇ. Awˬ leh awˬ hk'aw lo consider that you are your witness for Christ. Nawˬ a piˇ te te htaˇ hk'e ne dawˇ ve ceˇ, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo witness te laˬ sheˍ mehˍ. Shaˍ hkiˆ te laˬ sheˍ mehˍ. Ngaˬ chi hpaˇ chi maˇ heˆ to leh shaˍ hkiˆ te pa taw leh shaˍ tiꞈ taˍ ceˇ leh, awˬ mui leh teˇ maˇ, marriage is not for, marriage is for companionship. A piˇ te ce k'oˆ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ce, awˬ mvuhˇ ma liˇ k'oˆ lo awˬ chawˇ companion lehˬ, teˇ geh yaˇ k'awꞈ toˇ gaˇ teˇ geh chehˇ ce, awˬ ceuˬ liˇ hpehꞈ ce yaˇ ce, a piˇ te ce k'oˆ ve. Husband and wife, or you may say companionship. Chaw lo tawˇ naˉ chi le, 10 maˇ leh 12 maˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ. While God has given some of ability to remain happily single, teˇ pehˇ g'awˬ ha lehˬ ha g'a a piˇ maˇ te suh htaˇ hk'a gaˬ chehˇ g'a ce leh, hk'e te teˇ pehˇ g'awˬ G'uiˬsha yawˇ a piˇ te leh, a piˇ te tuˬ a hk'aw piˇ leh, yaˇ hk'a pehꞈ vaˇ cawˬ tuˬ a hk'aw piˇ laˬ sheˍ k'oˆ ce. Awˬ miˇ ma ca g'a sheˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ heˆ hpehꞈ sheˍ ce lehˬ, chaw yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ, awˬ miˇ ma ca g'a laˬ sheˍ chaw g'awˬ lehˬ, daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ ca g'a laˬ sheˍ yaˇ-oˬ ce lehˬ, chi ve g'awˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon dawˇ ngawˬ ve sheˍ awˬ heˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaˇ miˇ ca g'a laˬ sheˍ, awˬ hk'aˇ leh maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ leh maˇ k'oˆ ca g'a sheˍ lehˬ, daꞈ sheˍ teˇ ceuˬ laˇ shawˍ ca g'a laˬ sheˍ hpehꞈ ce. Nawˬ shiˍ shehˍ ca g'a laˬ sheˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ce, awˬ mvuhˇ ma awˬ hk'aw mvuhˇ ca g'a laˬ sheˍ. G'uiˬsha yawˇ ve ha lehˬ sheˍ awˬ heˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ce. He who find a wife, Kaˇlaˇ k'oˆ, he who find a wife find is good and receive favor from the Lord. G'uiˬsha liˇ ha lehˬ sheˍ mehˍ, awˬ hpawˇ mvuhˇ ma ca g'a laˬ sheˍ. When two people get married, they become many things. Awˬ hpawˇ mvuhˇ ma piˇ te piˇ leh k'oˆ ve lehˬ, responsibility mehˍ. A yiˉ laiˉ ciˉ cawˬ yaw iˉ maˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ laiˉ ciˉ gaˇ yaw. Teˇ maˇ g'awˬ iˉ maˇ piˇ te piˇ leh k'oˆ ve, awˬ hpaˇ mawˇ awˬ miˇ ma, husband and wife hpehꞈ ve sheˍ. Nyiˇ maˇ teˇ maˇ g'awˬ iˉ maˇ piˇ te leh k'oˆ ve, become lover. Haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ sheˍ iˉ maˇ awˬ hk'aw lo cawˬ g'a yaw. A piˇ te piˇ yaˇ pa taw leh, shehˍ leh teˇ maˇ g'awˬ iˉ maˇ piˇ te k'oˆ ve mvuhˇ maˇ mvuhˇ, a ciˉ mvuhˇ ve lehˬ, awˬ pa awˬ yiˇ hpehꞈ ve sheˍ, awˬ yaˇ cawˬ yaˇ pa taw, mother and father. Hk'e le mvuhˇ leh laiˉ hkawˇ laiˉ hkawˇ g'a ve, iˉ maˇ liˇ teˇ pawˆ grandmom and grandpa geh ve sheˍ. Iˉ maˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, responsibility maˇ jaˇ. Chi pa taw leh a piˇ te te ve take time to know each other. A piˇ te te ve ce lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'e shiˍ ve ce. A piˇ te piˇ ve hkawehˇ hpehꞈ yaw law hk'e ne dawˇ ngawˬ. A piˇ te piˇ ve laˇ hpiˇ shawˉ te maˇ jaˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ yiˇ hpehꞈ ve ce lehˬ, awˬ puˇ awˬ piˇ hpehꞈ ve ce lehˬ, a piˇ te piˇ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ sheˍ le, le leh, yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ leh, liˇ hk'e ne dawˇ ngawˬ leh, take time hk'e ne te k'oˆ leh, a piˇ te leh, a piˇ te leh, strong marriage teˇ maˇ lehˬ, is the key mehˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo iˍ la mvuh la sheˍ. G'uiˬsha liˇ support te sheˍ, G'uiˬsha liˇ ha lehˬ sheˍ, community liˇ ha lehˬ sheˍ, awˬ pa awˬ yiˇ liˇ ha lehˬ sheˍ lehˬ, miˬguiˬ chi htaˇ liˇ a shu liˇ ha lehˬ sheˍ, strong marriage. Weak marriage ve teˇ g'aˇ liˇ maˇ ha lehˬ, mehˆ g'uiˬ yaˇ sheˍ, hpehꞈ bawˬ sheˍ, le leh G'uiˬsha yawˇ caˇ sheˍ awˬ ceuˬ leh k'oˆ leh liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bawˬ laˬ sheˍ leh, chi pa taw yaˇ nyi taˍ leh a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, strong marriage hpehꞈ ve sheˍ. Ponˬ laˇ sheˍ ve ponˬ laˇ ve yaˇ nyi taˍ oˇ suhˍ hpawˇ chi baˬ daꞈ sheˍ, separate te sheˍ, yehˬ kaꞈ chi hkeh hkeh oˇ leh dawˇ daꞈ yaˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ ve. Miˬguiˬ chi awˬ htaˇ lo Saˍtanˍ neˇ haiˬ beˇ chi pa taw leh, hk'e sha hpuˇ ve sheˍ yaˇ hk'e maˇ k'oˆ, laꞈ chiˇ liꞈ hpu k'oˆ ve, teˇ maˇ g'awˬ G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ le, walk with God, walk with your spouse. G'uiˬsha geh yaˇ k'awꞈ toˇ leh, awˬ mvuhˇ ma geh yaˇ k'awꞈ toˇ, awˬ mvuhˇ ma geh hk'e ne friendship te la ve, mvuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ temptation g'a hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Temptation g'a hpehꞈ sheˍ yaˇ. Strong marriage hpehꞈ ve yoˬ. Weak marriage maˇ hpehꞈ. Chi pa taw yaˇ nyi taˍ leh teˇ g'aˇ le le yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo strong marriage hpehꞈ ve g'a shiˍ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha liˇ nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha liˇ nyi ma cawˇ ve k'oˆ g'a shiˍ yaˇ-oˬ leh, yaꞈ nyi bon maˍ tuˬ lehˬ strong marriage k'oˆ sheˍ awˬ lawn haꞈ tawˇ tcuhˉ taˍ leh dawˇ ngaw shiˍ yaˇ-oˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ Kaˇlaˇ miˇ miˬguiˬ chi hk'aˬ te chi te lo leh, chi pa taw liꞈ hpu awˬ tawn a ciˉ ngaˬ nyi hehˉ hpehꞈ la sheˍ oˬ. Nyi hehˉ cawˇ chehˇ pa taw leh yuˬ leh g'aw leh, awˬ g'aˇ hk'e ne yuˬ hk'e ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ iˍ ve law k'oˆ g'a shiˍ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh, G'uiˬsha favor te ve law, G'uiˬsha ha lehˬ ve law, G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ paˍ ve law leh, pa taw nyi hehˉ teˇ g'aˇ le le na chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ sha gaˇ sha sheˍ awˬ bon naꞈ ve leh, chehˇ aꞈ miˇ a sheˍ leh aꞈ naꞈ hkehˇ ve lehˬ, nawˬ mawˬ miˇ hk'aˇ ve yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw kanˉ te g'a tuˬ leh, G'uiˬsha hk'aw kanˉ te g'a tuˬ, hiˉ hiˉ naˆ hpehꞈ tuˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'e ngaw ha sha g'a tuˬ, awˬ bon naꞈ ve chehˇ sha miˇ sha ve k'oˆ yaˇ, nehˬ mawˬ liˇ zuhꞈ shehˆ naꞈ yehˬ lo liˇ mawˇ ve kehˉ ve, leh zuhꞈ shehˆ yaˇ a naꞈ cawˇ sheˍ liˇ zuhꞈ shehˆ naꞈ hk'aˬ te chi te lo miˬguiˬ htaꞈ lo leh, yaꞈ meh maˇ hpehꞈ teˇ htaˇ bon lawˬ leh nyi teˇ geh hpehꞈ kaꞈ ve leh bon lawˬ shaˍ. A jaˇ sheˍ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ maˍ a sheˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha nawˬ a piˇ tehꞈ sheˍ awˉ lawˉ htaˇ a daꞈ nyi ma te maˍ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A meh htaˇ kaꞈ ngaˬ hui a piˇ tehꞈ te ka sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e le a piˇ tehꞈ te htaˇ teˇ pawˆ pawˆ ve awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ, weak marriage hpehꞈ sheˍ, chi beuꞈ daꞈ sheˍ, separate te sheˍ awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ law. Chi pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ k'oˆ sheˍ awˬ ceuˬ hk'e shu haꞈ G'uiˬsha canˇ sheˍ k'oˆ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ law. Pa taw yaꞈ nyi taˍ leh awˬ suhˍ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ chi htaꞈ lo hk'aˬ te chi te lo hk'a poꞈ hpehꞈ sheˍ ve strong marriage hpehꞈ leh, shu awˬ nuˇ ve chaw liˇ ngaw leh hiˉ jaw yuˬ leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le geh nawˬ oˇ hk'e ha sha leh shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ leh gaˬ ve sheˍ, pon piˇ laˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo weak marriage awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ yehˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ liˇ nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ kawˆ cawˬ tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ leh gaˬ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve chi teˇ shiˍ pon kaꞈ leh neˇ shiˍ ve k'awꞈ g'a miˬ htaˇ hk'a gaˬ liˇ nawˬ oˇ hk'e ha sha leh gaˬ sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh a cuˇ sheˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw Awˬ pa nawˬ geh bon lawˬ leh chi a sheˍ. Aˍmenˍ. Aˍmenˍ. Thank you meh. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve teˇ g'aˇ le le, this week awˬ hk'aw lo